Tá réanam a písa eile an seo Beatha Teanga a Labhairt agus bhí sin an taltach an 1932. Is é an dúilgus atá áirinne an Gaeilge a chur a Labhairt. Tá an chuid is trimid an uallach áirin, ach is é an chuid is tairimhí é. Mar sin dé a lacht an aine. Lórí an Gaeilge, lórí a gcónaí í, na bíú leis gan an néire ar a bhí Labhairt. Lórí í ans na seapaí ar na sréideanna a hanáid. Ní scéal chénig chromar bídíh teangaí uair déad a héana Labhairt. Lórí í a gcónaí ar neamhchead don sé lear balc. Lórí go barb daine í, gael sibh agus ní néire díobh é. Agus sílam gur sin ról beidir nachró mar an álas ag beidir gael i le nuair an ról sin a bhí ag Séamus maidir le gríosú pobail chun teanga agus an seaasú go lach seo ar chun na teanga.